chini twma bo hwnai hodani oro kok thaisa bai salai thangla hwnkhe chwng killa amchai ma hwno. O killa amchaio wng phano chini oro Pitra, hwnkhe Pitra Kwthar tei Rayok Khumpui ei tinta moyolni uddoge Jamatia ha hodani jara tongjanai bwsa bwtwi takhuk bukhuk rokni jeta bwkhao bwkha dui tongmani ba bwkhao uansuk tongmani bahai khe chwng bono tisai de tlang mano, boni bangwi ama baba ni jeta samung tangthai, o tangthai rokno tai kisa chwng buthu thusa khe, naithok khe, hwnkhe raida tei kwthajak khe tisai tilang mala hwnkhe mwnwisoni saka kagani tongphu. Omo hai khe ma bura pha bura rok jeta khaiwi sai kwlang thangmani ebong borok phunuk kwlang thangmani, omoni uddog nagwi o tinta moyolni moyol upodesta songni upodes mule jeta bortoman tongjanai panchai songni apran chesta bai ba oroni jara omo buktobogi jara o lenglai thangnai panchai songni apran chesta bai je tabukni record mote hinkhe 21 bosor tabuk oro Hangrai ter chole lahangkho. Hinkhe ang hoito oro tini bahai khebo jani sokphaijak, abono ang samaliya. Aphano ang agi phano uansuk uansuk tongjakmani no oro waisa phano phaiyani eba somoi kwthar rwjakmaya bibinno karone. Taklai mwtai bahai khe bijani ano oro kila gati o boni abo dorson rowani khe bono ang twma bo yak sohoi nahokha, boni bagwi ang oroni jara kormokorta, jara oro obonai rok, oboni prostuti nanai rok, borokni thani ang abo khulumung janokjago. Chwng mwnwisoni tongmung chamung khe chwng ha abo ma bura pha bura chwngno phwrwng kwlang thangmani ba phunuk kwlang thangmani boni tongmungno se kisa ma sa sinai. Chwng mwnwiso khe jokhon oro ama baba ni uddoge chwng jokhon oro yapri rojala hwnkhe prothom amani udor theke jokhon chwng oro udor yapri rokhe chini mwnwisono hi thangani ba aguk thangani boni tong thangani bagwi je ma bura pha bura song je phwrwng kwlang thangmani ta bo. Puila abisa ha karoma theke boni abo kailai bollai theke arombo khaiwi paithak ebong sorboshreshto hwnmani bono bo khe bani chini chwng o rakmano yakai thangmani. Hwnkhe rakma yakai thangmani no hwnkhe chini agini purbo purush rok bahai khe swnai kwlang thangkha. Hwnkhe o swnamung bai chwng bahai khe bo tabok jora twi porompora kwrwnglai phai tongjak. Bo hwnkhe tabok chini o Hangrai. Ani purbo bokta bo dirgho alochona khai thangma Hangrai twma bophro bahai se wng. Hai bono ang tai punarabritti khale khailiya. Haphano ekmatro Gongga no jeta abo kisa tulona rwi abo twma bo hwnai Gongga ni bwmwng twi jokhon sai thangma ba Gongga no obo sorboshreshto bono chini mwnwiso bwkhao rak tongmani bo muito khai tongmani bata kwlaijago. Karon je kunu tei onyanyo bebostha aro thangwi osa poriskar khe wngsokya na hinma kha kao. Twmani hwnmale chwng thwilai thanglai no hwse hwnya khopha si boni swkang theke je kunu kisu chwng kusu koso nana tiya hwnkhe o chini Gongga dorson sara chini kunu lama si kwrwi. Tei kuno nini je kuno raida o pha thangdi, je kuno chini abo naituk pha thangdi, Gongga dorson ni pore si sob kisu wngo, Gongga dorson ni abo swkang kuno kisu si chwng samung khai, jodi khai tongla hwnkhe bo chaya bo kwlainai. Chwng sadharon khe uansuk naila hwnkhe chini kusu kwpha jeta chini bwsago tongmani, jeta chwng abo twma bo hwnai swmwk rok jeta kwphai tongmani, jeswk pha chwng wapi bai pha rok di, da bai pha rok di, jepha wng tong di, chwng kaham khe bono swkak maya. Swkaknai swkang hwnkhe chini ama Ganga. Kajei o tini hai dino, ei je hangrai dino, ei je purno stuti o chini ma Gangani kono mote phano chwng aro dorson khaijagwi, aro chwng tukugwi ama babani bana jara sorgobas wnglangthung hinwi chwng jeta tabok bwkha bai duai rwui jeta phaimani o dinni bagwi tinta moyol je oro udduk nagwi tini ha hodani bwsa bwtwi rokno oro toi phaimani bo. Bono kuno sagwi mwthakjaknai kwrwi kha, aswk jat khe oroni socheton moyal song khailaha. Kajei asa khainai, omo hai khe protekta moyolo wngya phano, protekta amchaio wngya phano, jaga jaga hodani uddoge, ta bibinno jaga, bibinno tirtho khe chwng olo wnglai tongjago. O tirtho o chwng kebo ba buma thwijak jalaha, kebo ba bupha thwijak jalaha, takhuk, bukhuk, bwrwi bwsa je thwijaknai phano. Oro jodi chwng o pobitro Ganga o chini bwkha kaham bai khe chwng raida mote khe jodi oro kisa chwng o twi o khiklaijakma laha khe bo boni purno goti manai phui. Hai aigi sai kwlangjakmani bagwino o purno tithi o chwng Ganga o dorson khaiwi chwng chini Ganga bo tabok chwng oro Pitra pha hwndi, Gangrai pha hwndi, bo Gangani no bwsa, Gangani no bortoman bo behar khaijak, bo joto tirtho, joto twi thungo no ekmatro Ganga no hwno. Ganga bo jaga jaga o ba bibinno chwng elaka bisese bumung pharlai mansi. Jemon chini aro Pitra hwndi, Gangrai hwndi, ayang chini Onglak hwndi, bibinno twi chini aro kwbangma tongjak, haphano thung pore kok thaisa bai khe bono Ganga hwno. O Ganga o jokhon abo chwng sakni moila jemon kak twi, ama babani jeta oro kosok hwnkhe oro kwchai boni atta thangmani pore chini yaphao jeta boni sriti kisa tongmani. Bo Ganga no nwng no omo susai tilangdi, nwng no nini aro tilangwi bono sotgoti rwidi, chwng khna jara phaijanai rok borokni thani chwng hodani torof theke jara oro moyolni torof theke oroni jeta killa amchaini khe jara obo uddogi nai obo nairok borokno jahate borokni bwkha poriskar khe thangmanai jat ebong borok atmobiswas khe bumani wngthung, sakni bongsoni wngthung, jara sraddho santi khai phaijanai bono asa khaiwi ang oroni jeta uddogi nanairok kaham khe roi kwlang thangnai ba borokno bebosta khai rohormanai o asa ebong borosa narwgwi hani bagwi jotto chini guru gosai song, oro moyolni chini panchai song, ebong tei omoni committee jara tongnairok borokno ang ose dhonnobad rwo. Gajei chini oro killa gati o bo haino chini tabok oro, oroni amchai song je uddogi nagwi oro chini Shiv mondir protista khaijakmani. O Shiv mondir theke chwng Shiv dorson ni jeta lama chwngno borok phunuk langmani ba chini bebosta namani boni bagwi jottoni oro sudo panchaiya, oro committee ya, pura oro killa amchaini tinta moyolni jara uddogi khainai jotto takhuk bukhuk bongso adi jottoni thani ang khulumung narwgwi ebong taibo kaha bwskang bosoro taibo kotor ebong taibo somagom khaimani borokni abo shokti malangthung, ahi ma Gangani thani khulumung narwgwi ebong bongsoni thani ang ashirbad sanwi, ani kisa kok sadi hwnjakma ba, amare bo rwngthaiya ba, sebo se kwbangma rokbo sa rwngya, ebong jottono hai haino hachal tongwi yakong rwma yaphano hachal tongtwi nirok borokno hai haino khulumung rwjagwi ashirbad sanwi ani kok thaisa thainwi sadi hwnjak jama ba orono sakha ebong ang orono mwthak sinai ani kok samungno, hakhe jottono.